W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Prosimy o przymnożenie w nas wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryja, bez grzechu pierworodnego poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie duszy do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza radosna, zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw do złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo bez mazy pierworodnej poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, nawiedzenie świętej Elżbiety. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święte imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, narodzenie Pana Jezusa. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Zawsze i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, Módl się za nami, którzy się do
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Отче наш, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Zawsze i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica piąta. Odnalezienie Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, o mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zachować wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, Twojego miłosierdzia. W intencjach Ojca Świętego, pod Twoją obronę uciekamy się. Synem swoim nas pojedź, Synowi swojemu nas polecy, swojemu Synowi nas udzielaj. Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, serce Jezusa nieskończonego majestatu, serce Jezusa świątynią Boga, serce Jezusa przybytku Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej brama niebios, serce Jezusa gorejące ognisko miłości,
Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnicą. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębina. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Serce Jezusa, z którego pełnię wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cień wzywają. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa, zel żywością napełnione. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa, włócznią przebite. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Cię składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenie w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. O Jezu, nasz Lud, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, bo jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, zgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu nałaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca Twego. Królem bądź nam, Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Króluj tym, których albo błędne mniemanie uwiodło, albo niezgoda udziela. Przywiedź ich do przystania prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ladu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Przed tak wielkim sakramentem upadamy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem starych praw nastąpi czas, co dla zmysłów niepojęte nie napełni wiara.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątką swojej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wielbiam Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, Ty w sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbiam Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbiam Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym O potężny Królu Chryste, Ty dla chwały swego Ojca i naszego odkupienia zwyciężyłeś przemoc śmierci. Ty przyjmując ludzką słabość, wciąż zadałeś szatanowi, własną śmiercią pokonałeś śmierć przez Niego zgotowaną, pełen blask
ten opuszczając, pragnął wejść do Ojca domu, aby Ciebie chwalić wiecznie. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. Boże, daj zmarłym wieczny odpoczynek, niech przebywają w Twojej światłości. Tymi słowami antyfonu na wejście rozpoczynamy mszę świętą w poniedziałek, kiedy w szczególny sposób zanosimy nasze prośby i wypraszamy miłosierdzie Boże dla naszych zmarłych. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłego Stanisława, którego wspominamy w 20. rocznicę śmierci, Michała, Olgę, Nikolaja, Siergieja. Polecamy Bożemu miłosierdziu zmarłych z rodziny Siedleckich, Danutę i Arsentia, Serafima Pietrowicz, Teofilia Stasiukiewicz, Anton Pietrowicz. Za duszę zmarłych Galina Golek, 2 roki po śmierci, za pomierłego Wiktora Olchowik i wszystkich zmarłych z rodziny Golek, Gorbacz, Olchowik, za duszę Makarewicza Евгения, 13 lat za dnia śmierci, za zmarłych Antonina Wróblewska, 4 года po śmierci, Roman Wróblewski, 3 года po śmierci, za zmarłych Helena, 29 lat после śmierci, Antoni, 80 lat после śmierci, Maryja, Helena, Anatolij, Paweł, Iosif, Stanisław, za zmarłych Irena, Władysław, Józefa, Bronisław, Weronika, Marian, Inna, Wiktor, Dana, Gena. A teraz będą śpiewane psalmy. Pan Cię ochroni od zła wszelkiego. Pan ochroni Twoją duszę. Znoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się twa noga, ani się nie rzemnie ten, który Ciebie szczerze. Nie żernie się ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan Ciebie szczerze, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We mnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię chroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego. Pan ochroni Twoją duszę. jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie. Panie, któż się ostoi? Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie,
dusz Jego stoi. Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie, dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż późnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, Dusz się stoi. jak Ojciec wskrzesza i ożywia umarłych, Tak i Syn ożywia wszystkich, których zechce. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz Ogolocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. a w tym, co zewnętrzne uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie. I stał się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano, istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. I Synowi, I Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak Ojciec wskrzesza i ożywia umarłych, tak i Syn ożywia wszystkich, których zechce. Módlmy się. Boże, Stwórco, Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel swoim zmarłym sługom i służebnicom odpuszczenia wszystkich grzechów. Niech przez nasze modlitwy dostąpią miłosierdzia, którego zawsze pragnęli. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання другої книги Володарства. У тие дні Сальманазар, король асірійський, пройшов по всій землі і прибив до Самарії, і тримав її у облозі 3 годи. У 9-й год панування Осії здобив король асірійський Самарію і вигнав ізраїльтян у Асірію, і поселив їх у Халаху і Хавори, коля реки Гозан і у городських Медейських. Сталося так, коли почали грішити сини Ізраїля перед Паном своїм Богом, який вивів їх з землі єгипетської,
з-пад рукі фараона, караля егіпецкага. І пачалі яны ушаноўваць чужых багоў і паступалі паводле звычаяў тых народаў, якіх пан прагнаў ад аблічча сыноў Ізраіля. І як каралі Ізраіля паступалі яны. Аднак пан перасцерагаў Ізраіль і Юду праз усіх прарокаў сваіх, праз кожнага празорцу, кажучы: «Адвярніцеся ад нягодных шляхоў вашых і захоўвайце запаведзі мае, пастановы мае паводле ўсяго закону, які даручыў я айцам вашым і які даў вам праз слугаў маіх прарокаў». Але яны не слухаліся і зрабілі цвёрдым свой карак, як карак айцоў іхніх, якія не верылі ў пана свайго Бога і пагарджалі пастановамі яго і запаветам, які заключыў ён з айцамі іхнімі і сведчаннямі ягонымі, якімі ён перасцерагаў іх. І разгневаўся моцна пан на Ізраіль і адкінуў іх ад аблічча свайго. Не засталося нікога, акрамя пакалення Юды. Гэта Слова Божае. Збаў сваёй правіцай і пачуй нас, Пане. Збаў нас свой правіцай і пачуй нас, Пане. Ты нас адкінуў і зламаў нас, Божа. Разгневаўся ты, але вярніся до нас. Ты ускалыхаў зямлю, разбіў яе. Вылечы разломы ў яе, бо яна хістаецца. Збаў сваёй правіцы і слухай Пана. Ты даў народу свайму бачыць цяжкае, напоїв віном головокруження. Тіні ти, Божа, нас откинув, і не виходиш, Божа, з нашими войсками. Спошли нам допомогу в утиску, бо підтримка чоловічая марная. Збав своєю правицей і почуй нас, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Живое Слово Божие и действенное, здольное судить думки и намеры сердца. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. U той час Jezus сказав своїм учням: «Не судіть, як вас не судили, бо яким судом ви судите, таким і вас осудять, і якою мірою мірите, такою і вам одмірять. Чому бачиш щепку у воку брата свого, а бірвяна в своєму воку не зауважаєш? Або як скажеш брату своєму: дозволь мені винять щепку з вока твоєго, коли у твоїм воку бірвяно? Криводушний спочатку викині бірвяно з вока свого, і тоді убачиш, як винять щепку з вока брата твоєго». Гэта слово Пана. Дорогие браты и сестры,
сённяшнім Евангеліі мы чуем, як Jesús вучыць, што перад тым, як асуджаць іншых, мы павінны зазірнуць у сябе і ўбачыць свае уласныя недахопы. Першае, што варта адзначыць, гэта запавет не судзіць. Гэта не проста заклік да якойсьці талерантнасці, але і глыбокае запрашэнне да самасвядомасці. Мы часта схільныя зважаць на недахопы іншых людзей, не заўважаючы сваіх уласных праблем. Шчэпка ў воку брата – гэта сімвал маленькіх памылак або недахопаў, якія мы можам лёгка заўважыць у іншых. У той жа час бервяно ў нашым воку – гэта вялікія недахопы, якія мы не жадаем прызнаць у саміх сябе. Jesús называе такіх людзей крывадушнымі, бо яны не могуць або не хочуць убачыць свае ўласныя грахі, але імкнуцца выправіць іншых. Гэтае параўнанне заклікае нас быць у нашым жыцці больш разумнымі у нашых асуджэннях. Перш чым мы паспрабуем дапамагчы другому чалавеку, нам варта зазірнуць у сябе і выправіць свае уласныя памылкі. Калі мы навучымся быць больш самакрытычнымі і таксама поўнымі міласэрнасці, спачувальнасці, то зможам сапраўды дапамагчы другім, а не проста асудзіць і забыць. Гэтая думка падкрэслівае важнасць любові ў нашых адносінах з людзьмі. Такім чынам, гэты ўрывак нагадвае нам пра неабходнасць, бачым, вялікай працы над сабою, важнасці таксама спачуваннях у розных адносінах з людзьмі. Толькі калі мы будзем гатовыя працаваць над сваімі недахопамі, мы менавіта зможам сапраўды дапамагчы другому чалавеку разрешыць ягоныя праблемы. Якім судом вы судзіце, такім і вас асудзяць, якую мерою мераеце, такую вам адмераць. Гэта дзіўна, але выходзіць, што сваімі суджэннямі мы самі выбіраем закон, па якім будзе судзіць нас другі чалавек. Таму, можа, паставім некалькі сабе пытанняў. Калі б я сёння стаў бы перад Божым судом, то ці гатовы я, каб Бог мяне судзіў так, як я суджу іншых? Ці не занадта я жыву праблемамі і грахамі іншых, а занядбоўваю такім чынам сваё уласнае жыццё? Амен. Mamy nadzieję, że kiedyś wszyscy spotkamy się w niebie. Z tą nadzieją przedstawmy Bogu nasze prośby. Módlmy się za Kościół Święty, aby zawsze ukazywał światu miłosiernego Ojca i w ten sposób przełamywał nieufność wobec Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za nasze społeczeństwo, aby zawsze pamiętało o ludziach, którzy oddali życie za Ojczyznę. Ciebie prosimy. Módlmy się za tych, którzy oplakują swoich bliskich zmarłych, aby czerpali pociechę z wiary w spotkanie z nimi w wieczności. Ciebie prosimy. Módlmy się za nieuleczalnie chorych, aby dobrze przygotowali się na przejście do życia wiecznego. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, za których módlimy się w czasie tej mszy świętej, których imiona zanieśliśmy do miłosiernego Boga, aby oni zmartwychwstali do nowego życia i na zawsze przebywali z Panem. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, abyśmy zawsze nosili w sobie nadzieję na zmartwychwstanie i życie wieczne. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty wlewasz w nasze serce nadzieję życia wiecznego i nie szczędzisz nam łask potrzebnych w drodze do wiecznej Ojczyzny. Wysłuchaj próśb, które do Ciebie zanieśliśmy przez Chrystusa, Pana naszego. Wspaniały dawco miłości, składamy
Wszystko, co mamy, choć i tak, to od wieków jest Twoje. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przyłógł Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na poszutek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, wejrzyj łaskawie na ofiarę, którą składamy zasługi służebnicy Twojej. Ty im dalaś laską chrześcijańskiej wiary. Udziel im wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On jeden przyjął śmierć, aby nas wszystkich wybawić od śmierci wiecznej i sam umarł na krzyżu, abyśmy mogli żyć z Tobą na wieki. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając. I ziemia chwały Twojej, Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Musimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstania Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą, Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud wzrastał miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz stałym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. I o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej ulubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie,
Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłusznie Jego słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Z tej biednej ziemi, z doliny, tęskny się w niebo unosić dźwięk. O boskie serce, skarbie jedyny, wysłuchaj grzesznych serc
zamysłami serc swoich. Strącił głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszyscy, który daje mi Ojciec, do mnie przyjdą, a tego, kto do mnie przychodzi, nie oddalę od siebie. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez tę ofiarę okaż wielkie miłosierdzie swoim zmarłym sługom i służebnicom, których obdarzyłaś laską Chrztu Świętego i daj im pełnią wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niego Bóg skromnie pokornie błagamy, a Ty, Książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekła szatana i inne duchy złe, które nas gubą dusz krążą po świecie. Amen. Pomodlimy się w intencjach Ojca Świętego. Ojcze, który jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.